Ejette Septemberor 25 tarigottun dhurinei Pangurir Bouddho Tirtho Jatra. Ei Bouddho Tirtho Jatrat somar budibar ole amar loi ikkunu jogajog guri rago. 12 dinor program obo, jonor horoj obode 14,000 rupi. Icche amar lai oboitto pobitro din, hittey emen ekkan jagat agi, Rajagoho, orthat Rajgorottun ei jagano nang bujjede Rajagir. Rajgoho mane hi, rajar ghor. Bimbisar raja Magadh rajyo rajdhani iyan. 500 mone giri age huyong gurji guji. Udaygiri, ibe olode Bipula, ibe olode Boibar giri. Boibar giri, Bipula giri, Pandabo giri, Rotno giri. Ei 500 mone goda Rajgiran giri age. Ei serettun je pattoror je giriyan dikko siyan 25 kilometer, 12 foot ojar, 8 foot ojol. Goda Rajgiranore surokkito ragebar lai Raja Bimbisar ebong tar poroborti pubo Ojatosotru iyeni baneye de. Te ei Boibar giri porboto udilli ami icche, ei durjona 10 minute uttegi gorom paniyanottun. Te ei goran lappegi, iyot sero hinne ekkan gor age. Iyanore Hindu une honde olode Jorasandhoka Boitokkhana. Jorasandhoka Boitokkhana, ama sahitto dayede olode Pipli Gufa. Pipli Gufa mane olode Mahakashyap nan, Mahakashyap no elo. Ta nan olode Pipli Manob. Ta mukkun olode Bhodro Kapalini. Tara ei Rajgir ebong Nalanda moddhe ekkan adamot, tara di adamot thedak. Tarare, tara loli, tarayo otit jonmor kormo phole loli oyon de de. Tarayo somokke hoi loli oyon thik oi, hintu songsar gorleyo tara ek loge no than, nek mogi jebe de. Jedinne mela oye, sidinne tara somot ki honde, honodin ami ek loge no thebong, ar tui jindi jaj mui sindi no jem, mui jindi jaj tui sindi no jej. Edar songsar guribar mon no elo, ei Pipli Manobor, Bhodro Kapalinirok songsar guribar mon nei. Dijon tara oti mane dhonosali manjor puji elak de. Te ebar ei je Pipli Manobe ekkitini jindi icche, sindi Buddho hobor peye. Pipli Manobe je ejer Buddho agedi hobor peye. Te jene je te Benebon Biharottun ada podo jene bojje boi age dhyan gorer loi de. Te Pipli Manobe jakke icche Mahakashyap-e ai. Ene sade ibe na mor guru obode, ibe mor ajol iye sikkok obode. Salam guri pujjegi. Bole hotte tui mori ute de dikki sinni. Buddhore te iyot sinni, ibe Buddho. Ui u ghotonan jemon Sudotto. Jemon Srabostittun Sudotto, ta Onanto Pindike jekke idu beralli. Te jekkene Benubon Biharot ji. Buddho sekke paisari gore bini hoitte. Dikki te hor, "O Sudotto tui icche?" Jekke hui ude amogi ma monan te hene hobare. Ei settun dhuri te matha harap oi jebo. Ibe to birat mahapurush. Ei sara de idu hang guri jede Sudotto de Buddhore. Ei Srabostit Jetobon Bihar banei de udi. Te iyottun. Te iyot oi se Pipli Manobe jekke dikke Buddhore, te bujje ibe mahapurush. Ar digile hobor pai dokkani de. Te sebe den olo tar sisyo. Oni oi, te aro Rajgir mukhe eja dujjon, Benubono mukhe eja dujjon de, ette, ette. Oi je, bodgaccho dole bujje debo, bujje debo, bojode, te ta siburan bujje de de, Mahakashyap-e, Buddhore, te Buddho ta siburan duri duri, "Uma, eto norom to siburan." Eh? Wah, hotte Pipli Manobore, ma, to iyen bare dol siburan. Te Mahakashyap-e sekke Mahakashyap nang buji, oi bhikkhu, oi je sisyo to loye Mahakashyap buji goi tar. Te jekkene holo Buddho siyan te hotte sale, "Buddho mui tore iyan dan gorongor. Tui iyan lo." Te hotte, "Tui hi lobe sale, tui hi pinibe?" Hotte to pangso kulik siburan de, to pada pada siburan more de. Te Buddho hakkon side rine hoide, "Mahakashyap, Buddho sibor jete pai hiye di no parong. Siyan ekkan somossya age." Te hoide, "Hi gora puribo?" Te hoide, "Terobo dutanggo sil pala puribo sara jibon. Tar moddhe ekkan ole pujje bade gunje no hebo. Sara jibon manjo gorot hi hodo to no hebo de, jare jare the hebo de, sara jibon." Idik guri no, terobo sil agon de ade, osombob kothin sil sigun. Dutanggo silor moddhe. Ekka gore de ebo. Te senot de, te hoide sale mui lom. More de ekkunu. Ba, hottoman sahos eta. Karon Buddho hobor pai de, ibe otit jonmor punyo phole bole icche. E Mahakashyap de Brahmon putro. Te lo tot di. Terobo dutanggo di, sibor bodola bodoli oye Buddho loi de. E se Siborandoi 120 bojor pore mojje udi aro ekkan durot jagat. Se poredi tumi jubele bireyo oi. Te Mahakassope ei iyot thedonge ei gattot. Iyen olode Pipli guha honde ibere. Mahakassope iyot thedonge do. Ekbar tar pedor osuk oye, jor utte de. Osuk, osombob jor, osuk. Te Rajgir oi hille je munnot jiye. Ei siyot je Buddho thedode jagan degei dibo. Ei siyot hobor jiye Buddhore. Buddho bele Mahakassope hub osuk, hi gora jai? Te ini Buddho iyot soyong ini oi Bojjongo Sutro bo de idi, ekkore lega age Bojjongo Sutro, hub mane shoktisali sutro sibe, sibe hole rog bediyo homi jai goi. Te iyot ini ei se Bojjongo Sutro bo degi, ei Mahakassoper jor jari gom oi jeye goi. Ejan. Ei olode se jagan, iyen tara jodi Hindu ne honde, Jorasandhoka Boithokkana, ami hoide iyen de Pipli guha ba Mahakassoper gatto jiyot te dhyan gotto Rajgirot. Ebar iyottun ami ei mukke udibongoi, monore ebade ek hoja uju guri no jebagoi de. Huddur jenei ikko dup guri mondir dibagoi, Jain mondir, siyottun dinedi lama poribo de. Ekkena jelegoi, Saptapurni guha bo lubibongoi. Saptapurni mane sattan duaror gat, je gattot 500 orhot, Buddho mori janar 3 mas jare Mahakassopor presidency-e, orthat sobhapotitte, prothom Buddho Sangha iyeni, Buddhist Council honde. Jiyot Upalittun Binoy pujor gojjon, Anandottun Sutro pujor gojjon. Ei se nok baj gojjon, Tripitokor pang arombo iyottun dhuri de. Ei sot jebong, ikkunu icche ama somare age Satyapriyo Darogge da, te gele bar udin no paigo Saptapurni guhabot, e pode ekkore gorottun dhuri mani icche, udibo, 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 ami bekkun icche udibongoi. Mon jai ado gila hoj gojje jok, mon jai doguni bire. Doguni bire udo.